Bâdâ orèng cora' kalong, ka'dinto pènter panyarèna pèssè, pas lè-mellè. Pas nebbhâs neng bangsal ta'jil, nebbhâs ta'jil. Ring-ghuring èbelli, bakso pentol-pentol ro bellè. Marè nèka èbelli, belli, belli. Sambi ka roma mara rabu ghi' ta' magrib. Ghi' ta' magrib. Pèssèna dhibi' èsambi ka kamar, sambi èsèyom, bâuna bakso ro. Bâuna bakso ro èsèyom, pas ngoca', "Arè jhâ' sakèng èkakan, dâ' orèng tao, dâ'. Arè ko' jhâ' rèng bâdâ è kamar, jhâ' empan soltok, ka." War-kalowarna pas mes-malemmes, pas ngoca', "Magrib ghi' abit, yâ, dâ'." Arè ta' kèra ètemmo, jhâ'. Tapè ternyata rèng cora' kalong enten sabbhâr. Adântè' magrib ro sabbhâr. Yâ bâdâ sè ta' sabbhâr, pas èkonè'è. Nyarè malem, ro. Kan èkonè'è nyamana. Nèka para rabu, panang-nang sanèka sèya, tenang. "Assalatu wassalamu alaikum." Adhu, para', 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 yâ. La paddhâng pentolla. Paddhâng bakso beranak dan bakso bercucu jhuwa. Di-budina akhèrra bhâi kakan sella magrib. Ghuru berarti para rabu ta' todus ka orèng, tapè sè èkatodus Allah. Ta' tako' ka orèng, berarti sè èkatako' Allah. Jhâ' sakènga pelajaran yang kita ambil dari bulan Ramadan, kita ejawantahkan, kita amalkan, kita aplikasikan di luar Ramadan, maka ghulâ bân sampèyan dhâddhi manossa sè luar biasa, bhâkal dhâddhiyâ kakasè-kakasè Allah. Èngghi, kan orèng nèka bânnya' todus, Pak, Bu. Orèng nèka mon ta' andi' rassa todus, bân-sarombân lakona. Mangkana todus èkoca' termasuk dari bagian iman. "Idza lam tastahi, fasna' ma syi'ta." Empèyan mon ta' todus, lakonè napa empèyan sè èkalakowa. Empèyan mangkèn nèka abâb jilbab nè. Abâb jilbab mangkèn nè, raddhin nè, kabbhi. Arè arapa? Ta' kèng polana todus, polana bâdâ pangajiân. Nondhu aghellâ', pas ngoca', "Ma' iyâ ongghu, wah." Sanyoma jilbab jârèya sè beccè' molaè ghellâ'. Èrong-pèrong sala, ro. Ècèngcèng ojhân nèko, ah. Jhâ' tas-ngettas. Heeh. La, la, jheng-manjheng. Èngghi buru dâteng, pas ghighir bân yu. Ah, ghighir langsung ècèngcèng kèng ojhân nèko, ah. Dâri dimma bân yu? Iyâ, heeh. Polana jhâu, pas ghighir ka engko'. Èsangghu ta' jhâuwân engko' ngara. Ko' dâri Madhurâ, yu? Ah, mon ghun padâ Jember rowa. Wè, mara èdingngaghi, la ambu ko' apidato, bân jhâ' noro' apidato. Wis, para rabu, dhân kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto mangkèn nèka. Abâb jilbab, abâ' kalambhi tertutup, ta' kèng polana todus. Betul? Yâ tao lagghuna. Sanna tadâ' pangajiân. Wah, abâi kerbâ, yo, Bun. Ah, abâi kerbâ. Mon pendhâ kalambhina bâk ngèbir, pendhânan, jhâ' dhâng-kadhâng bâdâ sè pas ojhâng rowa. Allah, lakè'an pas rèpot, san-salèpan, ta' èabâs dâ' remma. Èabâs dâ' remma. Mangkana rèpot mangkèn nèka sè ta' alakowa dhusa.